Pathian ih thluasuah zate co theinak na nei, ziangahtile Jesuh in a thisen a thlet ih mitling ah a lo tuah zo ruangah. Nitin Manna, 2021, April ni 5, tlawngkai ni khat. Na tlinnak Jesuh lawng khi hmu aw. 1 Korin a tumpi 1 a fate 30. Amah Pathian ruangah nannih cu Khrih Jesuh ah nan um. Khrih cu Pathian hnen ihsin kan hrangah fimnak, dingfelnak, thianghlimnak le tlennak ah tuah a si. Sual hawltu Satan in thil kan tuah sualmi parah Pathian ih thluasuah co ding tlak na si lo, tiin in ti tikah ziang kan tuah pei? A ṭha, Bawipa in nikhat ah ziangtin Satan kan neh thei ding timi thu in sim. Pathian thluasuah dontu kan si theinak dingah kan hrangah a tlingmi Jesuh Khrih lawng khi hmuh point ding. Curuangah Satan in, "Nang hi miding fel na si lo," a lo ti tikah Jesuh kha zoh le khi hmu in, "Khrih cu ka dingfelnak, righteousness, si," tiin sawn kir aw. Satan in, "Nang hi mithiang na si tawk lo," a lo ti tikah Jesuh lawng zoh in, "Jesuh cu ka thianghlimnak, sanctification, a si," tiin let aw. Satan in, "Nang hi damnak co ding tlak na si lo," a lo ti tikah Jesuh zoh in hitin au suak aw, "Jesuh an vuaknak hmaphe cu kan damnak a si," ti. Satan in, "Nang hi thluasuah don ding tlak na si lo," a lo ti tikah Jesuh zoh in, "Amah cu ka tlinnak, qualification, a si," tiin aupi aw. Jesuh na khih hmuh tinten Satan cu zianghman a cang thei lo ding. Jesuh in a lo tlingter, ziangahtile na hrangah thihnak tuar in a thisen sunglawi in Pathian thluasuah na co theinak dingah a man, price, a pek zo ruangah. Curuangah na nunnak cu sullam nei, tumtahnak nei le a tlamtlingmi a si. Pathian ih hmithmai ṭha cotu le Khrih hrangah thil ṭha tuah theitu na si. Duhdawtmi rualṭha, hi thluasuah pawl co theinak na neihmi hi na ṭhatnak ruangah a si lo. Jesuh ih thisen a thletnak ruang lawngah a si. Curuangah Satan le zokhal in Pathian thluasuah cotu dingah na tling lo, tiin an lo ti thei lo. Pathian ih thluasuah zate co theinak na nei, ziangahtile Jesuh in a thisen a thlet ih mitling ah a lo tuah zo ruangah.